Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for this video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My lovely fans, Yul Edochie, Aboki don drag Yul Edochie. Aboki don drag Yul Edochie come outside. The latest father in town, the latest papa in town has exposed himself. Who send Yul Edochie make e go post wetin e post today? Who send Yul Edochie make e come post the baby? Who ask Yul Edochie to post the pikin wey Juju Ekwensu newborn? You all remember 2 days or 3 days ago, Yo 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 posted this video where he and Juju Ekwensu go do shopping for the baby. Because according to the information wey we hear, a lot of Nollywood actors and actresses, they have been mocking Juju Ekwensu, people wey go visit the pikin. Like the child is wearing the cloth wey Esther Dike wear remain. And those clothes are not new clothes. Na for Benda boutique, na Juju Ekwensu for buy all the clothes wey Esther Dike and Ndubisi dey wear. Wonder dey say shall never end o. A lot of Nollywood actors and actresses, they have been mocking Juju Ekwensu. When I tell una say social media, e no hold power reach Nollywood WhatsApp group of meeting. If una see wetin dem dey gossip and dey write for there, headache go hold una. So they have been mocking Juju Ekwensu, the ones that went to visit her. They say there is nothing to write home about o. Nothing new about that baby. The clothes wey the pikin dey wear, not wear, all stain. Like there's always a stain of maybe breast milk or baby food or something, or food. Like the clothes look dirty. So they have been mocking Yo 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 and Juju Ekwensu secretly behind closed door. Now Yo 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 come say he wan surprise them. He want to shut up the mouths of these Nollywood actors and actresses that have been mocking him. He now took Juju Ekwensu, they come go this store. Now, so according to the information, they say na one Alhaji na he get the store wey he open for his wife. So they went there to buy things. When they came, be that Yo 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 is a Nollywood actor, a lot of people know him. So when they got there, they started carrying, you know, Juju Ekwensu, they dey buy, they dey do everything. When they don buy finish, when it was time to pay, card no dey go. They come dey say na network problem. Ah, now Yo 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 come dey tell the woman say he get where he wan go. Okay, wetin go happen? They should drop the things. If network don dey work, they'll come collect am. And wetin they buy many. Now the woman say no. Ah, is it not Yul Edochie? Yul Edochie no get where they run dey go now. Nollywood actor. Oga carry. When network come, come pay. Yo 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 and Juju Ekwensu pack this woman load. They pack this woman load, enter car. The woman come even help them carry the load to put inside their car, thinking that she has met Nollywood actor Yo Yo Yo. Maybe the woman no dey follow social media, he never hear the story of Yo Yo Yo. So, my lovely fans, that was how Yo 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 and Juju Ekwensu go. Come promise the woman say that same day they will come back again and try the payment. If e no still go that day, the next day they go come still try. If they no fit, if the thing no go, then Yo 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 say he will pay her in cash. He will just collect the money and pay in cash. So that is what they told this woman. So, my lovely fans, before I continue, let me welcome you to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. So, my lovely fans, that was how Yul Edochie take go. That day, the woman no see Yo Yo Yo. She no panic because she know he's a actor. The next day, they no still see Yo Yo Yo. Now they come start to dey call e number. If he call the number, the number dey ring. Small time, they go put the number for busy. Put am for busy. Ah, that was when the sales girls told madam, say, "Madam, this man don't want to pay. This man, he don't want to pay. Look like he don't have money." Now the madam say, "Close your mouth. We are talking about Nollywood actor Yul Edochie." Now they tell madam, say, "Madam, You no dey follow social media. This man is not the Nollywood actor you used to know then o. He don leave his wife since he left his wife and carry one Aso Rock woman. The man life don bend o. That man wey dey eat from hand to mouth with a lot of children, somebody that cannot even meet up with his own biological children. The first wife that he got married to, he abandoned that first wife children because he cannot meet up. The second wife pack children full house for am, and she dey born every day like rabbits. So what do you expect? This man don have money o. They have been saying it on social media that this man na hand to mouth. Na him papa dey survive am for some time. The house he's staying right now, he couldn't pay. It was his father that paid for him. Hey! Na him madam charge o. Na him madam charge say, ha, what will they do? He come call his husband. As he call the husband, na Alhaji come begin dey call the number. Yul Edochie no pick. Na dem come use another number take call Yul Edochie, come pick. Na dem come threaten Yul Edochie. Say if you don't bring the money, say you should bring back their money. If you don't bring the money, say they go find am for inside Abuja, they no go see am. Now, practically went to buy things without ready to pay. According to what we heard, they say Yoyoyo was expecting money from one movie wey go shoot. He come say the movie, they promise am say they will pay am next week. He go buy things now, waiting for that money of next week to take pay. He don't have the money, the money is not coming. So why not just wait till next week? No, Yul Edochie did not wait. Yul Edochie did not wait because they are mocking Juju Ekwensu. They are telling Juju Ekwensu that she cannot even afford to buy a new cloth. My queen, the baby girl we so wish for, the baby girl have come. You people could not even buy her a new cloth. New cloth una no fit buy for pikin. Because of that shame, that was the reason they go buy things. Please follow me on my Facebook page, Mirror True Life Story. That is my only page on Facebook. If you see my video or my voice, you hear it from any other channel apart from Mirror True Life Story, please do me a favor by reporting those channel, because those are not my channel. Thank you. God bless you. So, my lovely fans, according to the information wey we come get, they said the Alhaji threaten Yul Edochie. Tell Yul Edochie say they send boys, they come now, now, now. Make they come collect the money. They don't even need him to come and cut card. They dey come collect money. Make Yul Edochie prepare money. They give Yul Edochie 3 hours. They are coming to collect the money. They know where he stays. They knows everything about him. And Yul Edochie, that money no get am. That money that he want to use to pay for baby things. Wonder shall never end. The money he want to use to pay for baby things, that money is the money they are going to pay him next week. They never even pay him. And Yul Edochie no get money. And Juju Ekwensu start to dey pack, dey pack, dey pack, just to make her sister Augusta see say, yes, Odogwu is Odogwu. Now they come threaten Yul Edochie. Yul Edochie started begging Alhaji. Say, Alhaji biko, Alhaji please, Alhaji should give him next week. That next week he will bring the money cash, that he has problem with his bank. Now Alhaji come dey tell am say, you don't have problem with your bank. You don't just want to pay. That is a different thing. Since you say next week, that your next week, he just use am because of God. Say next week, let it be next week. If next week pass, you go, because of this money, talk another story. Wonder shall never end, oh my. Now God come go punish them. As God punish Juju Ekwensu and Yoyoyo, they come go post this video today. This video they posted. As they post am now, Alhaji come tell them say, ah, so you people have time to post video. And according to wetin provoke Alhaji, the cloth they are wearing this child right now is the cloth that they buy and they have not paid. I laugh in Chinese. The cloth that they bought from Alhaji, they bought from Alhaji wife store, which they never pay. The same cloth now they wear the pikin for here. So Alhaji wife, the girls that are working for her, they rush to go and show Alhaji wife say their madam. They went to show madam, madam oh, Yoyoyo has not paid, but see cloth wey he come carry for here, they don wear pikin take shoot video. So when they saw it, they come for Yoyoyo again. and started dragging him. Even the comment section, they went to write, Yo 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 don delete their comments. So this cloth wey they wear the pikin now, Yo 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 has not paid. Yo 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 have not paid for the cloth because Nollywood people are mocking them that they cannot even buy cloth. The queen, the so much baby girl, una no fit buy new cloth for her. All the cloth wey the pikin dey wear, stain, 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 na e full am. Juju Ekwensu. So my lovely fans, now they go carry, they say Alhaji don dey threaten Yul Edochie again, say e no dey wait till weekend. If you have the mind to wear the pikin the cloth wey you never pay for, you have the money to pay. So right now, gbas gbos for Yul Edochie head o. Who send Yul Edochie make go post this video? I no know. Alhaji is not happy. Alhaji wife is angry. Yul Edochie refused to pay. My Alhaji wife, which is the owner of the store, and the girls that are working for her, they decided to go on live. Now Alhaji come say no, make they wait. I think say next week, next week we don reach na na na. Make they get patient. Make that next week reach. Make Yul Edochie no pay. Na for social media, na they go announce am. Hey, wonder shall never end. Make una see frustration. Frustration. They want to be like May Edochie. They want to show the world that they are okay, whereas they are suffering in pains. The expenses is too much for Yul Edochie. Money wey dey come out for Yul Edochie pocket every week. Ah, e no even dey spend quarter when e dey with May Edochie. God really punish Yul Edochie o. E really conk Yul Edochie and Juju Ekwensu head. Alhaji, they come go wear the pikin cloth. Na there, na kasala dey burst. My people, wonder shall never end. Hey, when we thought we've seen it all, when we thought we've heard it all, yo, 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 onigbese. Hey, leave your comments in the comment section. God bless you. Bye bye.